rep napred ili nazad. Ćemo rep ovo mu rep, tako. Ovo mu rep. A ovo mu je rep. Ovo. Skijeme isto rep kao i skidrivu. Pojete rep jedan skijem, pa rep drugi. Samo rep, samo zadnji kraj. Samo rep ovako kao skidrivu. Rep jedan, rep drugi. Pa rep treće, pa rep četvrte, pa rep pete, pa rep šeste, pa rep sedme, pa rep osme, pa rep devete. Koliko imate nogu, 9 ili 10? Samo dve. Ajde skočite, podignite te dve koje imate. Skočite kop i podignite repliskiju. Skočite kop, gori, podignite repliskiju. Ajde, spustite. Da li znate da hodate na skijama? Znate kako se hoda na skijama? Jedna noga, druga noga, idemo ovamo. Dođite ovamo, hodajte. Jedna noga, druga noga. Dođite mene. Dođite mene. Dođite.